Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Billahi minasyaitonir rajim. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladzina ittaba'uhu fi sa'atil 'usrah. Wal ansari alladzina ittaba'uhu fi sa'atil 'usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim. Innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala thalathati alladzina khulifu hatta idza daqat 'alaihimul ardu bima rahabat wa daqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi thumma taba 'alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Lakot tabar teman-teman nerima tobat. Lakot tabar teman-teman maringi tobat sapa Allah. Ai adama tegese nglanggengno sapa Allah taubatahu ing napa tobaté Allah ing oleh nampa tobat Allah. Allah nampa tobat nampa maklumi maksudnya Allah maklumi ala nabi ing atase kanjeng Nabi wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansari lan sahabat ansar. Sifate muhajirin ansar alladzina rupane wong akeh ittaba'u kang anut sapa alladzina ing kanjeng Nabi. Ittaba'u kang anut sapa alladzina ing kanjeng Nabi oleh anut visa atil usrati ing dalem masa-masa sulit. Waktiha tegese ing dalem wektu usrah. Wa ya saat usrah masa-masa sulit iku haluhu iku keadaane para sahabat sihus watita buka ing dalem perang Tabuk. Saking sulite kana rajulane yaktasimani tamrotan. Kana ana sapa rajulane wong lanang loro iku yaktasimani iku berbagi sapa rajulan tamrotan ing kurma sitok. Tamrotan ing kurma sitok. Wal asratu lan bergiliran sapa wong 10. Wal asratu te wong 10 kuwi atakibuna iku saling giliran sapa asrah al-ba'irul wahida ing unta sing sitok. Wasat dalam banget apa al-farwa apa pan hatta saribu sehingga padha ngombe sapa sahabat al-farta ing apa kotorane unta ing cara Jawa letonge unta ing kotorane unta mimba dima saking sause perkara kadaman ngakosaan iku yazihu kita tazihu wal ya ilan ya yazihu etami lu segede dadi melenceng. Apa kulo bufarikin, apa atine pira-pira sebagiane kelompok minggu sange sahabat. Anit tibali sange anut ning kanjeng Nabi. Hampir condong ilat takalluti maring ngari sangka perang. Lima krono keadaan gungkang te sahabat iku ing dalem. Lima krono keadaan gungkang te sahabat ing dalem. Minas siddati saking kepayahan, minas siddati saking kepayahan. Sumata ba'dihi mongko nuli maringi tobat sapa Allah ali ngantasi para sahabat. Maringi tobat disabati kelawan ketenangan utawa kelawan tetep kelawan napa? Kelawan tetep berkomitmen. Innahu satamne Allah bihim lan para sahabat iku raufun iku kadhe welase rohi mundur akeh sayangi akeh di akeh rahmane. Wa ta'alan maringi tobat sapa Allah ala salah saking atase wong loro, boten kelompok janji yang loro, 3 personal 3 wong loro. Ini Murarah bin Rabi, Ka'ab bin Malik lan Hilal bin Umayyah. Alladzina rupane wong akeh sing kang kari sapa alladzina, anu tobat saking tobat ali ing atase salam. Dikori nati hatta ida tobat, kelawan korena yaiku hatta ida tobat. Sehingga nalikane rupek sumpek alaihi mengatasi alladzina wala kuduli bima rohubat sertane longgare arep ma'arah biha sertane longgare arep saat biha tegese longgare arep fala jiduna mongora padha meruhi sapa salah sama kana ing tempat yatma'innuna kang iso padha tenang sapa salah sailahi mare maka Wadha lan dadi sumpek alaihi mengatasi sahabat apa an kusum awak dhewe ne sahabat kulo bum tegese atine sahabat
lil ghammi krana are kesusahan wal faksati lan kaasingan diasingno kanca-kancane bisa akhiri taubatihim lawan nunda taubate salatan falaya sauga mengkora muat ing kula apa surur napa keceriaan kesenengan wala unsunan ora kearingan kesenengan keceriaan anis man wazan lan padha yakin sapa salah sae kono tegese padha yakin sapa salah anis dene kelakuan kokapatun lamal ja ora ana nggon sumingkir kumujud minawa saking Allah ora ana dalan ngindar sangka Allah illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Sumata mengkono maringi tobat sapa Allah alaihi ngatasi para sahabat to maring salasa. Wa kok dikese maringi taubat sapa Allah ing salasa tobat maring tobat. Liyatu supaya padha tobat sapa salasa. Inna buhata tunne Allah wa ya Allah iku atawa kudat sing akeh nampa tobat arti mundur akeh welas. Ya ibaladina amanu eling-eling mung iman itaku dia sira kabeh Allah. Oleh mesti bitar ki ma'asihi kelawan ninggal jurakane Allah, kelawan ninggal melanggar perintah Allah. Bitar ki ma'asihi kelawan ninggal jurakane Allah. Wa kunulan ana sira kabeh ma'asodikina sertane wong sing bener-bener kabeh. Fil imani ing dalam iman wal uhudi lan pira-pira perjanjian. Di antal jamu gambar arep yen tono tapi sira kabeh asid kok ing sifat jujur, asid kok ing sifat jujur. Di antal jamu gambar arep tono tapi sira kabeh asid kok ing sifat jujur. Maka ana ora sayujo ora pantes li ahli Madinah sing kedue penduduk Madinah. Waman lan wong haulahum kang sekelilinge ahli Madinah. Rupane kenal Arabi saking pira-pira wong pedesaan. Mereka ora pantes, ora layak, ora adune. Apa ayat Allah yen to ngari sapa ahli Madinah. Ar-Rasulillah saking Rasulullah. Aja sampai Rasulullah perang ditinggal jambak, maksudnya ora digerekno. Ida uzan alikane perang sapa Kanjeng Nabi. Walayar gokulan ora pantes yen to menangno sapa ngakeh di anfusihim. Ing awak dhewe ne wong akeh anafsi ngalahno kepentingan Kanjeng Nabi to ngalahno jihade Kanjeng Nabi. Bi ayasun wa naha amaro diawi nafsi minasajai gambar ento yoga sapa ngakeh ing anfusaku amalan perkara dia kang rido sapa nabi ing mali nafsi krana awak dhewe nabi minasajai iki sanging pira-pira kepayahan wa dawa iki ku nabi bilas kobari lan apa kobar dari kau temu kono kabeh ayin nabi ane takolok nyegah sangka gak dereno nabi ku bi nabi. Kalau nak temen wong akeh bisa bagi anak guru layu si guru ora mengenali wong akeh bodho mahon apa ngelak adsun tegese ngelak. Wala nasobunan ora kepayan, ta'abun tegese kepayan. Wala maksatunan ora keletonan. Juun tegese lesu fi sabilillah ing dalam jalane Allah. Wala ya ta'unalan ora padha menginjak sapa ngake motian ing nggon pijakan masdarun bi makna wa ta'a. Ya ridu engkang iso murkakno iso muring-muringno iso menyinggung apa mautian ya yuk bisu tegese iso nyinggung iso muring-muringno apa mautian al-kufar ing rong kabeh walayana lunalan ora merkoe sapa ngake min ajuin saking musulillah maring Allah lan lan merkoe tenan Kotlan apane mateni ini asron utawa boyomi utawa nawane menawan perang tawanan perang awanan utawa napa nyerobote utawa napa menikam nih Ila kutiba kecuali yang tau tulis taruh gede para sahabat di kelawan dalil apa amalun soleh apa amal sing apik. Dijajal supaya diwales sapa sahabat alaihi ing atase amalun soleh. Inna wa ta'ala wa iku iku ora nyonya sapa wa ajral muslimin ing ganjarane wong sing nglakoni ihsan. Ajrul tegese ganjarane al-muslimin. Bali iku bali ganjar sapa wong ing al-muslimin. Walain sipun alan orang lakoni nafkah sapa sahabat fihi ing dalem ikilah amal jihad. Nafakotan lan nafkah sosirotan ingkang cilik, walau tamrotan sanajan iku musakun mosito. Wala katirotan lan orang lakoni nafkah ingkang gedhe. Wala taunalan ora padha mutus sapa ladina wadian ing siji jurang diseri kelawan laku. Menempuh lembah ini mengarungi jurang ilaku tiba kecuali den takdir den tulis. Lagu berke sahabat, to ila tiba kecuali pintunya toko aji lagu berke sahabat. Apa dari kamu kono al ajri ganjaran. Liya disiya kuwo. Supaya malas ngake sapa apa aksana ing bagus-bagus perkara. Kanu kang ana sapa ngake ya amal iku padha ngamal sapa ladina.
jaza aku tegese dadi piwalese ahsanama kanu ya malu. Kalau terang bagi masalah lakot tabawu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladziina tabauhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazihu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Tenggene surat Tobat ini kalau bolak-balik matur surat Tobat itu surat yang tidak dianjurkan baca bismillah karena sedanten surat Tobat hampir semuanya tentang kritik tiang munafik. Ciri utama tiang munafik dalam konteks jihad niku mboten derek jihad atau kalau ikut jihad niku bikin apa? Kekacauan. Niki rumah tenane bikin apa? Kekacauan. Kanjeng Nabi sebagai Nabi tentu bertanggung jawab terhadap semua proses sosial sing sifatnya hubungan interaksi antara Kanjeng Nabi dalam para sahabat. Dan itu kadang dipandang Allah salah, dan ini sampai salah paham. Hubungan interaksi sosial Nabi dengan para sahabat itu kadang dipandang Allah itu salah. Tapi salahnya Nabi tentu ora kok salah dino selingkuh utawi maling itu salah. Karena Nabi pakai peradaban standar sosial, sementara Allah pakai standar hak ketuhanannya, sehingga tidak bisa diganggu Allah. Misalnya, cara teori ini pengiran, dan teori ini pengiran tentu paling benar karena tinggi jauh benar. Cara teori ini pengiran, mau tidak apa kok mikir, itu keliru, mau barang apa kok dipikir. Ono wong tidak pernah kok menikahi Nabi. Pulau gak ada keluarga, gak ada dunia yang berpulau urus. Ya wes itu, mungkin ngomong pengiran atau ngomong dipikir. Jadi bodoh karo badino perintah pengiran, besapi, berdus, ambil sapi, berapa? Sehingga cara pengiran ketika ngomong munafik menisal walasna amwal nawaduna. Pulau buatan derek perang ya Rasulullah karena sibuk ngurusi harta, ngurusi keluar. Itu langsung divonis apa? Salah. Lah Kanjeng Nabi sebagai tokoh. Sebagai orang sosial nih, nah sahabat yang pamit atas nama keluarga itu di dia kenapa? Misalnya bagi perang Tabuk, ya Rasulullah kalau kerja keluarga, ibu kasih izin ya ikut perang, ya orang pokok. Ya Rasulullah, dorong bisa sapi pulau tengah alat, kemudian pulau cancang irian di ansal. Jangan mengurusi ternak di ansal. Tapi dalam teori Tuhan, pilihan Nabi begini itu tidak salah. Ini itu tenggene ayat la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Terus disusul kalian ayat innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi Orang mungkin wong sing duwe mental iman pamit sangka kaapian, sangka jihad. Jika mungkin wong sing saleh tidak jihad kok pamit. Angger wis pamit berarti mentale dhisikno keluarga, dhisikno dunya ketimbang di sini. Jadi cara Allah pamit tok, maca duwe alasan iku indikasi ra duwe komitmen. Iki sing disebut orang mungkin dari pangeran mau duwe iman kok pamit. Sampeyan delok mungkin surat. Jadi makanya surat paling ekstrim termasuk tidak menerima alasan. La yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayat itu ambali baan usi. Tidak mungkin wong sing diminta iman tidak jalan kok pamit orang. Segala wong soleh tidak apa kok mikir orang mungkin. Mikir terlalu keliru, kemudian malah keliru. Terus ketika ada pangeran innama yastajiru kalladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat napa kul. Angger pamit ora jihad berarti dari awal mentalnya napa munafik. Ini rumah. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ngekei izin tiyang sing pamit, cara hukumnya Allah dianggap napa? Salah. Dianggap napa? Salah. Mulai dari Imam Malik nyontok ngeten dari Imam Malik. Jadi cara pengiran kok ngomong ngene, Mustafa gunung iku angkat, gunung Merapi lho angkat. Nah, Mustafa kalau menutup angkat gunung. Iki boten kuat. Iku cara pengiran wis berangkut rokok awas. Pengiran mbok ulang, mbok arah. Senajan itu secara rasional memang manusia satu tidak mungkin ngangkat gunung nopo. Nah.
Tapi inti dari hubungan manusia dengan Allah kan tunduk, orang adu akal. Ini para kritikus berpikir, hubungan manusia dengan pengiran adu akal, adu cerdas, apa tunduk, majikan. Nah adu akal pinter pengiran, jadi pengiran sufi. Malah pengiran tersinggung, hubungan dengan aku itu adu akal, aku pinter-pinteran. Apa yang penting itu tunduk? Yang penting tunduk. Nah itu disebut kudu muni samina apa? Wah. Akhirnya cara ulama-ulama kabeh sepakat misalnya pangeran ngongkon mus gunung angkat. Nggih Gusti, yo angkat. Pangeran ora goblok ngongkon ngangkat, ora ngongkon kuat. Jadi cerdas pangeran berpaham. Pangeran nak ngongkon ngangkat, ora ngongkon apa? Kuat. Kowe sing berlebihan kritis nasiri ngongkon kuat. Jarane kritis jebule goblok. Jebule apa? Goblok. Paham, jadi ini perlu dipengerai. Podo, pangeran ngomong perang, itu orang ngomong mati. Tapi orang munafik ngomong perang, podo karo ngomong mati. Pangeran yang tersinggung, loh hubungannya mati ke perang. Soeharto mulai dibujuk hubungannya sampai gede, mulai peristiwa PKI sampai militer sampai, tapi ya kamu gede biasa normal. Kadang bisa melaku-laku atau hubungan berbeda atau latihan dulu nyasar nopo kena nopo gede. Wong selawase nyuper 20 tahun mati ning omah. Kene ra tau di mobil, ra tau nyuper mlaku-mlaku ketabrak nopo mobil. Itu gale wong Islam bingung mulai pilih Islam nanti tua, ora payu pidato, ora payu nyai. Orang Cina masa Islam tak setahun jadi muka lekondeng. Mana cara daerah pulau gak belum pidato di Cina sing sampai setahun masuk Islam pidato cara daerah pulau bukan buruk. Gue tak Islam lebih cilik rangnya, kalau Islam setahunnya Islam anyaran, ini Islam sekarang. Cara daerah pulau bukan paling ulama Allah pidato bukan paling. Alasannya dari Islam lebih cilik kan dari Islam apa? Anyaran. Tapi terdiri pengiran mereka ngoten. Paham kalau benar di mana aja. Innama qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ayyaqulu sami'na wa harusnya seorang mukmin sejati ketika Allah menurunkan titah, mbok paham mbok ora kuat ora kaya muni sami'na wa ta'na. Nggih siap kuat. Karena pengiran nek diterangno itu tersinggung. Paham enggak, Pak? Tersinggung. Wong pengiran kok terangno sawelan napa napa. Ini mau pangeran kok ngomong jihad, ngomong berjuang, kok terang Gusti kula boten saged derek perang. Mergo ngurusi keluarga, ngurusi anak, ngurusi bojo. Saya sampai logika. Oke, misalnya Gus Ba ada usah putus, ada usah mitos. Kita berpikir secara rasional. Tetap jernih pangeran. Nggih boten. Artinya ngeten. Gara-gara berjuang, para pahlawan berjuang, wani mati ning medan perang, baru kayak berjuang, anak turune selamat duwe negara iso merdeka. Lah mau wong kok munafik kabeh, ora gelem perang demi keluarga, tetep diserang musuh malah entek total. Paham? Berarti goblok tenan wong munafik kok pancen apa? Goblok tenan. Wis goblok balik lho. Lho umpama zaman kemerdekaan Indonesia, tiap wong di logika tidak nyerang Belanda, alasannya ngurusi keluarga. Mesti Belanda menang total, toh akhirnya keluarga kita juga punah. Paham ya? Iya betul. Artinya yang punya alasan tidak perang karena demi keluarga itu satu kebodohan. Ya ora kesatria, ya bodoh, ya gendong, sempurna, nirune apa? Sempurna. Podo wong munafik sing muni sabolanna ambaluna wa aluna. Kita sibuk ngurus harta, sibuk ngurus keluarga. Toh umpama perang kalah, malah diserang musuh total, nara di komitmen ketat. Lalu nak diutus pengiran, pokoknya paham bisa minal kok. Kau mau nak menuruti akal itu sedih. Akal itu musuh itu nemen tinggi. Murah paham maksudnya dari pengiran bakal anak insan dari mana kok? Berdolen nopo. Mereka bosan bener, terkait kurang bener. Jadi logikanya arah sing pengiran sing marah itu keliru. Atau manusia dua khayal, dua fantasi, dua nafsu, dua image, dua mana? Lah itu kadang disangka hakikat berbeda. Kalau
wong mikir gimana cara cari kebenaran sejati. Nggak usah taklid buta, nggak usah kultus, nggak usah mitos. Digoleki di. Dan digoleki orang ketemu ini yang tetap aja mau pakat. Padahal digoleki rata ono. Pak, terus misalnya orang wong pengen, wah kalau makan supaya orang nggak makan gimana tapi kenyang. Saya ini tak gede. Mau ngono sego kaya mangan gampang, mikir sing ora-ora. Wong sing gawe gampang, gawe angel pinter bisa pertanyaan. Pinter sendiri gampang wis yo wong seneng repot, wis seneng ra repot pinter. Pinter sing seneng apa? Artinya ya tidak ada apa-apa. Manusia itu pokoknya senengannya gawe repot. Itu disebut Quran atau tolak nalinsana apa? Sikap. Manusia itu tak gawe dalam kondisi seneng mempersulit apa? Wong sing ngomong pangeran zat sing menjamin keselamatan kok malah disoal perkara sakulan nang amal benar apa? Wah. Paham. Tapi Kanjeng Nabi sebagai tokoh sosial tentu dengan alasan ngurus keluarga ditoleransi. Kenapa? Ditoleransi. Lha iki lho disalahno pangeran. Dianggap pangeran gak didik. Apa walu angka 5 azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladina sudaku wa ta'lamal jadi. Pangeran yo anak. Bareng Kanjeng Nabi wis salah dimenisano. Kanjeng Nabi wis salah mergo ngekeki izin wong munafik ora per. Tapi dari pangeran salam sepuro. Wong wis mentale munafik kok paringi iki. Tapi saiki ngene Mas, wis tak sepuro tapi terusno. Rupane apa? Hatta ya rabbi janala kalladina sudaku wa ta'lamal kadhib. Artine sing njaluk izin perang berarti kadhibin munafikin gak diminta jihad. Sing ora pamit, ora perang, artinya kon perang langsung perang. Iku jenis subsidi wong tinju. Ya wis akhire semenjak itu sahabat gak ukuran. Angger sing kakean pamit munafik, sing tanpa pamit subsidi wong tinju. Kulo nu duwe kenangan, kulo nu gak ada guru kali iki. Sing sitok wapian, santri ngelu yo oleh. Kulo niku mulai latihan nyai nganti sani. Urung tau ra mulang perkara ngono. Anggere sik mlaku dimulang. Kulo darah tinggi kumat wae mulang. Kulo sering ditakoki bojo kulo, rahasiane yo nganti pas parah-parahnya dia mulang, tau jam mulang. Mboten kudu mulang ngaji kan, mulang istiqomah dia mulang. Tujuan kulo mesti kulo ngomong ke bojo kulo. Kepengen adil. Adil ku nak disalami template pas mulu tak tompo. Kiai nak ngeluh orang mulang, ibu kudune ya adil. Nak orang tuan 22 kilo sepunene bukan sakit nampi nembe ngeluh. Itu adil. Kita ini kan tidak sedang ngeluh pun tidak lagi ada. Ya gelem disewati ya gelem. Wes meriang iki lho, meriang saya popo. Orang salah tenda ya gelem. Lho kenapa pas meriang mulang orang gelem mulang? Ini orang adil. Paham ya? Cara pulau oke. Tapi mesti bener ya saya pulang. Tapi betul niat nyinggung, betul niat. Saya konsisten hingga detik ini. Lho kula nu nate boten saged lama. Wae jam ngaji, kangkang sing santri kula takon ngaji teng pinggir kamar. Nggih kan. Kula setuju model kewajiban pangeran. Pangeran nek diponis wajib juga mau tahu. Contohnya gampang sholat. Takon wong alim-alim. Hukumnya sholat kuwi wajib. Caranya iki, ya sholat standar. Ngadeg. Gak iso ngadeg lungguh. Gak iso lungguh. Lumah, gak iso lumah. Nglakoni sholat kan bisa kerja-kerja lah, pokoknya tetap wajib nopo. Lho nek kerja ora iso, wis adros sholat dikol. Pokoknya akhirnya tetap sholat. Pas sholat wajibatun madama harian. Pokoknya sholat cek wajib selagi waktu cek wis apa? Pengiran ada kewajiban mau enggak mau tahu. Pokoknya kudu gak iso masuk lungguh, gak iso lungguh elek-elek, gak iso ngono kecat-kecat wae ubah-ubah pokoke nganggo syarat gak iku mau kecat-kecat privat gak iku adil salat apa? Dikon. Wiridan di ngoten, pangeran maklumi kok. Wiridan cek gagah kiaman, narapati gagah atau lemes baku dan dapat apa turu yo ala dulu diimpet saya. Jadi sesuatu yang harus kita lakukan apapun kondisinya. Mergo jangan-jangan kita ada adil ngurusi daerah mulai. Kok orang gue bulan semua itu loh, mesti harus aktif. Lo kecuali nak pas ngeluh ramulah, pas orang gue bulan di sepuntennya kalau nanti ngeluh, betul sakit nama. Lah itu tak bocor itu.
Lho kula berkali-kali saya sebagai kiai berkali-kali ngalami undur berkali-kali. Misalnya pergi ngaji mobil kula rusak atau ngaji mobil kula orang ini biasa sumbang sendiri. Pas sumbang kadang mobilnya dia terus nempak ini hotel. Ini biasa. Jarak kula mulang kadang 15 kilo. Ini biasa hotel. Ini gampang. Gus sudah hotel. Apa nak dan tetap orang lain berhormat. Jadi kita standar karena itu tadi. Kita ini jadi orang tuh harus adil. Orang mengangkat ya begitu. Apa uripe bojone gak baru kayak pengiran. Uripe anake yo baru kayak pengiran. Lha saiki pengiran duwe karo dibantah. Dekne ku sapa? Sing gawekno bojo sapa pengiran? Sing gawekno anak ya pengiran. Lho saiki kok stok dari duwe bojo duwe anak. Pengiran tertipu. Lho kan iki duwe bojo duwe anak anake sapa bojone? Kabeh ra wae pengeran, saiki sing duwe dhe aturan kok bantah. Nek ora goblok ora. Lah kok kadang pakar-pakar sekarang mikir agama tidak toleransi, namanya orang juga tidak keluarga. Lu keluarga itu siapa? Dibanding Tuhan tidak siapa-siapa. Aku di bojo di anak baru kayak pengeran, jadi pengeran sekarang harus menang. Paham ya? Lah kok iso ngaku tak di bojo, sing gawe bojo to. Wong kowe karene mati tok. Mbak ora tok pukul kowe gak karuan. Kita ini tidak siapa-siapa di depan Tuhan. Malah pengiran nggak mau tersinggung. Malah kalau setuju mulai guru clothing ngomong. Suatu saat beliau itu punya acara. Kalau ada itu santri semua datang. Sebagian alumni tidak datang. 3 hari kemudian Soan bukan matur ya. Kasih ngomong cemen. Ya ini sebenarnya kalau terlalu. Kalau ada udur dan keluarga. Saya guru apa sudah teko gak diudur. Orang yang memaksakan datang itu kalau menuruti undur dia punya. Jadi ini ilmu ya, hanya sampai tidak harus ngotot saya karena levelnya gitu, tapi sampai tidak harus satu. Tapi itu, jadi sebetulnya kiai-kiai yang istiqomah itu yang punya masalah keluarga ya. Keluar sebagai orang yang punya masalah keluarga. Misalnya wayang mulang bukan bertuju, wayang mulang anak lor ya punya masalah keluarga, namanya orang. Tapi kita harus punya komitmen. Kalau A ya A, kalau B ya apa? Kalau tidak ya kacau. Semuanya bebuju alasannya jadi aku saja. Aku pengen santri, nggak santri dari di rumah buju, munafik. Apa juga alasan. Menurut ibu pasti ketemu santri. Alasannya lagi menurut apa? Bupati. Menurut kabupaten dari ibu kesusi dari Penanggulan. Kok enak? Menang terus ya. Ini kabupaten pura-pura kesusu dari cepet-cepetmu. Padahal untuk ramulan pamit ya ini kabur. Mbak, bahasa bener kunci. Nah, bodoh ini bisa naik coba window. Paham? Artinya naik ramulan di kabupaten jadi mati bisa. Saya kira wae bupati ini malah bener terus. Mau ke santri saya kira apa? Coba separuh-separuh kesusu mulang juga di kabupaten. Kalau kabupaten engkek kesusu mulang dari mana abemu? Domang ini kesal, ya, kenapa? Ini kurang mutu, ini boleh masalah. Paham? Jadi kalau orang berpikir menurut logika dari pengiran, bahwa alasan demi anak, demi istri itu salah besar ketika saya ngomong, saya nuntut dengan pengiran. Saya nuntut apa? Karena bahasa manusia di depan Tuhan itu salah semua, pasti salah. Misalnya kalau matur pengiran Gusti, kalau buat derek perang, bojo kula sakit, anak kula sakit. Kok kowe muni kula iku? Kok kowe muni bojo kula sing gawe bojo sapa? Kowe kenal lah Jogja iku 20 tahun, 12 tahun, nulis biaya sing ngurus sok. Tapi ini tanggung jawab. Tanggung jawab urusan apa? Malah iki juga tak pikir sing gawe juga ya aku. Sing duwe bumi ya, aku sing dibaju ya. Batal semua, di depan Tuhan semua bahasa manusia pasti batal. Pasti apa? Pasti orang mungkin batal, pasti batal. Mulai kabeh nabi ngajarkan la amliku nafsi dorong bala. Saya tidak punya apa-apa. Bahkan pada diri saya linafsi dorong bala. Mulai kalau ngaji mesti Islam. Karena saya tidak bisa untuk Tuhan. Misalnya aku ngerokok di ilmu, tapi kalau kan mulang mesti dua ilmu. Ilmu itu apa? Lalu ikhlas wajib, keputusan tertinggi dalam kehidupan manusia adalah
Kadang kita ini kalau ngomong sekuler, agama tidak toleran, masa perjuangan mengalahkan keluarga. Itu nanti ngomong perjuangan antar manusia mungkin nafsu. Sing ngomong pengeran, Pak, sinten apa? Faham, sing ngomong apa? Lalu ketua kan mulan, ibadah ulama mulan sing ngomong pengeran. Ini mulan. Mulan nanti ini kejadian nyata. Jam 2 siang, ini beda menurut dari teori dia beda. Gus anak jenengan itu 1 jam lagi lah. Kalau kita tetap, pas ini jam 10 melarang sarang, dia tetap jangan. Jadi tunggu. Jadi semua itu supaya orang kena diri. Kalau memang beda. Dia kalau tunggu ini ngurusi pengiran, kalau tinggal di sini, itu kalau tenang. Apa nak tunggu ini terus lancar kan? Jadi kalau kena supaya bulan ini. Kalau tetap jam setengah awal jam 4, anak kalau lahir itu ya. Di kalau tengah sih kalau gusti, kalau bisa sayang anak, justru kalau sayang anak tak pernah menjadi. Lalu aku kalau sayang anak tak pernah beda, tak pernah makhluk. Dukung kalau sayang anak kita pernah belajar tengok, yang cantik, yang hebat ini gitu. Jadi nak aku pernah beda, malah orang sayang anak jadi semua tak pernah mesti. Bangunan selamanya. Rumah tangga rasional, apa terang yang beda. Rumah tangga paling hebat, tapi pasangan yang menu. Tapi hebat tenang, pasangan yang apa? Nah, ciri utama pasrah pengiran, kamu jangan melanggar perintah pengiran saat itu. Misalnya kayak jamaah. Ya, kayak juga kok, kenapa? Orang kok kayak juga kok, dia udah kelahiran, kebutuhan akeh. Oh, 2 tahun model. Apa juga alasan orang amal akeh, apa orang mulang alasannya kelahiran. Akhirnya lagi anak berbarengan dengan sifat medisem. Pas ujung hamil tua harus juga berbagai kelahiran tidak akeh. Orang tahu pulang jadi siap-siap kelahiran. Kuabe amal apik kok cancel demi nyambut bayi ini orang jelas sih. Jadi ini bapaknya yang itu mentalnya jelas. Mentalnya apa? Lagi kalau bisa. Itu jadi jika waktu itu tadi kita senang. Tetap kesulitan gampang. Jadi gampang. Ya kalau ya sampai nanti kita tahu juga beda. Macam terkait rezeki buka itu. Ya saja tahu. Itu sudah ramainya. Bukan apa, bukan saya sok tawakal boten, nggih boten. Nggih ora kok sok suci nggih boten. Memang aturannya demikian. Hubungan kita dengan Allah aturannya memang apa? Demikian. Faham ya? Aturannya memang apa? Bahwa di depan Allah semua bangsa manusia batal. Jadi gak iso kowe muni ra perang demi ngurusi anak. Gusti niku anak kula, bojo kula, kula. Dengan pengiran ora kula tak kabeh lho. Mulane wonten crita ngeten iki rumono tenan, wonten crita ngeten. Teng kitab. Kenapa Nabi Ibrahim kan nyembelih anake jenenge Ismail? Wah, botak-botik wong ku nyembelih napa? Suatu saat Nabi Ibrahim dijak pangeran teng alam malakut. Ini disebut wagaza dikanuri Ibrahim malakutas sama. Dalam teori ilmu hakikat, kalau alam mulki ini yang kasat mata. Kalau pulau orang Mustafa ya alam mulki. Jadi orang Mustafa bareng alam mulki. Ini jelas untuk wewangnya apa? Jelas tinggalnya jelas. Ini jenis alam apa? Alam apa? Mulki. Tapi misalnya Mustafa kalau gubernur langit itu jenisnya alam apa? Malakut. Jadi aku ora roh apa? Mereka orang level ini. Nah itu Nabi Ibrahim itu didudono alam apa? Malakut. Tenggene ayat itu diterangkan wakaza kanuri Ibrahim malakutas samawati wal. Walhasil Nabi Ibrahim tidak melakukan pengiran. Ibrahim, menurut kamu gimana? Mereka para pendusta, para pemaksiat. Jadi Nabi Ibrahim Gusti bunuh saja. Mereka itu hidup di bumi engkau. Makan rezeki dari rezeki engkau, tapi semua fasilitas dari jenengan dari engkau dipakai maksiat. Pateni mawon. Akhirnya wong dino-dino kepengiran yo tak pateni kabeh. Jak makum-makum nek ketemu gendong-gendong tukang jahat, tukang nyopet, tukang macam-macam. Cara kowe piye? Niku memang rezeki jenengan urip teng bumi jenengan pateni mawon, pateni gitu. Hasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon pengiran, anak sebelah. Gusti, niku anak kula. Wa ta'ala tu aji buah hatiku. Kok kok nyembelih sepundi. Terus dari pengiran. Lah wong sing dhisik kok mateni aku iku sapa?
Iku ora kaulah tersinggung. Iku wae kowe main perintah. Kenapa gak tersinggung? Aku sing duwe mereka. Wong maksiat lan dhewe kaulah. Iku wae aku. Mbok atur-atur kowe mbok kon mate. Mati anak yo wae aku saiki tak kok mikir. Nggih mesti problem. Meskipun akhirnya para besi sebelah digendi tapi betapa aturan main dengan Allah itu harus samina. Wah, benar. Betapa aturan main dengan Allah tetap harus samina. Ini disebut ayat inna maka naqaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi yahkuma bainahum ayyaqulu samina. Harus langsung dia dengan Allah. Lah repote saiki hukum iki kadang ngomong ya nakal. Semua kiai, semua mursyid ngeklaim perintah ini dipodo di perintah pengiran. Itu ya berlebihan. Wong ini pasti pakai neraka. Nah nanti kadang belok membaca kiai pengiran oleh ratuan itu tenang. Ini podo di sini. Ini markai. Dan itu diukur. Tak ketoro perintah yang mengadu nafsu, sing perjuangan sing rata beda. Ya rasa dhewe, rasa takokno. Misalnya kiai cilik, santri ini mau papat, buka proposal bodoh gede, wangan mau ya, mungkin nafsu. Mau santri ini papat, proposal bodoh gede, itu diukur loh, paham? Loh, kira-kira proposal, misalnya santri ini kan tak diukur loh. Misalnya ngaji, rapati manfaat, bapak propos jam, kiai ini 5 juta, bapak propos. Di podium ini, di sound system, bapak propos jam, jelas manfaatnya, biayanya tinggi. Kan itu diukur. Tingkat masalahnya deh, orang nafsu, ya nanti larang orang selingkuh, tapi semua orang bernafsu. Kan bisa diukur kan tingkat biaya dengan tingkat Tapi misalnya untuk perjuangan dalam masjid, dalam pondok yang manfaat, yang aktif, rumah tangga yatim, misalnya biayanya 10 juta ya wajar, mungkin malah kurang. Kita juga tidak apa-apa kalau dikatakan masih. Tapi tidak mungkin sebuah acara yang glamor, yang serba mewah, sementara mutiaranya hanya sekadarnya. Kemudian kita biayai besar. Tentu menurut agama yang berapa besar. Lalu kalau masih temu di bukti itu, temu media atau bocor negara, syaratnya undang jenengan sih. Ya pokoknya aku tetap ngaji yang mulai. Nah tepan keimangan sila, tapi aku haram aku terkau langsung keimangan. Kemudian jadi ongkau Ethiopia lah. Tepat-tepat banget. Ya itu orang di lapangan. Kemudian dia ikut dia tapi tepat-tepat pakai apa? Nah jadi nanti ngatur perjalanan mana dia marah ngambil duit. Ya bukan apa-apa. Kita harus mentradisikan sesuatu yang bisa dihilangkan harus dihilangkan. Min husni Islamil mar'i tarkuhu malah ya Islam yang baik adalah bisa meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Min husni Islamil mar'i tarkuhu malah ya. Kalau tidak penting, kalau itu hanya seremonial bisa di cancel, di pending ya kita pending. Ya nah misalnya, tapi kan bukan hormati kiai. Ciri utama hormati kiai tak ngaji tenanan itu jauh. Jadi sama nak ben mulai aku dulu, bapak ngaji tenanan itu jadi hormati apa? Titik. Mereka wajib kuri Al-Quran, fastamu lagu apa? Orang-orang yang nanti ngaji Quran mangan teh Quran. Karena orang ngaji itu di rumah. Terus balik ke masalah jatuh, kalau terang mati. Begitu juga menyangkut Nabi Yakub. Nabi Yakub itu nganti dipisah dengan Nabi Yusuf. Ditakdir dipisah kalian Nabi Yusuf. Niku mergo Nabi Yakub nate nyembelih anake sapi ning ngarepe mbok. Sebab itu pakai dihukumi tidak boleh menjual anak sapi tanpa mbok atau menjual mbok tanpa anak dalam masa penyusuan. Ya, dengan pakai sama wonten. Karena itu berdasar cerita. Saat Nabi Yakub mau menyembelih anak sapi ngarepe mbok, terus mbok roh anake disembelih ning ngarepe. Terus dungo ya Allah, senajan to Yakub Nabi jenengan. Tapi kali ini tetap salah. Penyembelihan anak keluar dengan maka supaya adil harus jenengan beri hukuman pernah terpisah dengan anaknya. Bentuk orang ini pisah dengan apa? Kira-kira diwales pisahan kok orang ini disembel. Ya akhirnya Nabi Yakub terpisah dengan Nabi. Artinya apa?
Di depan hukum Tuhan, bahasa manusia itu batal. Nabi Yakub nyembelih anak sapi, ben kepengin nyeneng anak. Anakku kepengin nyate tak nyembelih anak. Itu cara Nabi Yakub. Nah cara sapi itu ya ora duwe anak itu nyembelih anakku. Paham? Cara sapi itu duwe anak itu nyembelih. Lah cara pengiran ora ana sapi ora ana manungsa, kabeh makhluk. Paham? Umpama Allah ora ngendikan kabeh tak gawe demi manusa, ya ora ana hukum prioritas manusa utama timbang sapi. Kita utama timbang sapi timbang wedhus mergo apa sing ana ketentuan wong oleh mangan sapi mangan wedhus, tapi wedhus ora mangan wong. Mane cara kanca kula ngoten, kula iki kanca kurang ajar takoki, hukume makan macan iki. Jadi jauh halal. Mangan boyo yo halal. Oh, ini bener, nak menusuk sing mangan kewan itu bener. Keliru lah nek menusuk mangan kewan, itu keliru. Teori itu sederhana. Jadi nek itu menusuk sing mangan kewan cara dia apa? Kecuali yang disebut Quran buat koyo babi, celeng pancen haram. Asal kita disebut Quran cara dia asal menusane sing mangan. Wah. Keliru nak macan mangan menu. Kalau balik mana? Dalam bahasa manusia tentu Nabi Yakub nyembelih anak sapi wajar, itu kepengen yang ngelokok. Tapi kalau induk sapi kan, demi anak itu nyembelih. Dan kemudian di depan Allah tidak ada itu semua. Kabeh makhluk apa ya welas ning sapi, ya welas ning menu. Mergo welas Allah kabeh ning seluruh alam. Wa rahmati wasiat apa kula rahmatku kabeh untuk paham ya? Akhirnya Nabi Yakub dihukum tenang di pengiran itu dipisah kalian itu Nabi lan ada kiai ini kudu ngerti hukum cara pengiran orang hukum dalam bahasa manusia harus dibangun itu pasti bahasa jadi pasti apa? Orang mungkin bahasa pasti bahasa sebab itu Allah tidak terima alasan sabolana amwaluna apa? Wah mulai ngaji ini, bahasa ini orang jangan paham ya orang apa? Jangan pulau biasa, anak pulau pada kelahiran mulai nanti ibu pulau Oknam dan Tuban itu jaraknya sekitar 50 kilo dari sarang pulau yang pulang ini kan pulang tidak ada mana di rumah sakit asal masih mungkin saya lakukan ini cara pulang sederhana pas pada anak gue di tua tak gue yang pulang ini paling banter kan masalahnya uang paling banter entah ngerti. Tapi rapat berani merdek. Nah, merdek itu dia alah. Bila ni dua hilang, kok kira kak. Mana kemarin rusak perkara merdek. Ujung-ujungnya orang itu merdek. Tapi tawakal bu ilmu ni gampang. Misalnya aku jom di kelahiran, gue wayang mulang-mulang. Sewana dokter sing tok, sebuah ayat gak bohong. Sini wayang mulang ketemu apa? Kadang gak iman. Kadang apa? Disebut sabolan amal benar. Memang sampai-sampai itu tidak harus ekstrim saya nih, karena mungkin levelnya beda. Tidak harus ekstrim saya. Tapi paling tidak kulino dan cemen-cemen apa? Buang di panas di, lucu. Maling titik orang di panas Jadi kalau sampean-sampean di Cina orang tahajud, mengira mulai-mulai orang gampang. Wong sing atau maling pelem atau maling titik, setengah papat tani katoan cekak dalam titik, ora kane. Kue dikon tahajud pengiran terus ning omah ning ruangan tambah. Jadi pengiran apa yang lalu kok kalah maling titik. Maling titik demi kemalingannya, demi kemaksiatannya orang lebih kan ben. Kue mau namuni kiai, mau namuni soleh, apa tahajud ya alasan di alasan itu soal model opo paham ya sama dalam masalah jihad kayak ngoten ketika sahabat mengeluh kepada Rasulullah ya Rasulullah gara-gara jihad tangan pulau putung gara-gara jihad sikil pulau putung jawabnya Allah sebuti iyan taskum kortum fakul masal koma kortum kalau kamu luka karena perang orang-orang kafir juga luka toh mereka berani dengan kekafirannya kok kowe demi aku luka kira-kira kak intakunu ta'lamun apa innahu ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma'ala
Jika kamu sakit karena perang, orang kafir juga sakit, toh mereka berani. Sementara kue arah-arah yang Allah, mau rawani lor. Lalu kalau paling nggak bisa nerima orang kiai sampai, sama sekali nggak bisa nerima. Kalau kiai kita dari kiai misalnya sampai, orang yang kayak gue, orang yang gaji tetap, uang seman paling 20 kilo, tahun di sana elek misalnya. Kalau sama-sama risiko itu, sama orang nakal ya. Lu jadi lor. Harus melayani orang yang tidak disenangi, dia betul. Ijek di atasan yang jenenge germo. Kadang pelanggan sepeda elek ra tau waduh, ora loro melayani wong ten. Iku wani. Jadi badan narkoba resiko. Persaingan antar bandar saling bunuh. Ngadepi badan anti narkotika yang hukumannya seumur. Iku wani. Kita dari kiai ra ancaman hukuman ngelang lho. Paham? Jadi Allah itu selalu memperbandingkan kesalahan dengan kezaliman. Pelaku kezaliman saja berani resiko. Masa pelaku kesalahan tidak berani apa? Enggak pengiran jinnya. Kenapa? Nanti kalau sering dikonsultasi di kota-kota kalau nantinya, jangan nyai kok pede juga tahu. Cangkem iman musuh kok parah. Uang ini jadi uang nakal itu jadi masalah. Jadi maling ini masalah, jadi gangster jadi masalah, jadi badan narkoba jadi masalah. Mereka berani, masa kita demi kesalahan? Paling betul sekolah kiai lah. Paling mengkombor ada soal umat yang kadang seneng kadang orang umat melayu kan biasa. Badan narkoba kadang pelanggan lari ganti pelanggan hijau itu kedua itu. Paham ya? Toh mereka biasa-biasa saja. Lalu Allah gagal adab memperbandingkan wong soleh dengan wong soleh. Wong soleh wani perang, wani mati demi tauhid, demi kekafiran. Masa wong Islam rawani mati demi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini disebut ayat intaku ta'lamu wa innahum ya'lamu kama. Tapi perang sebagai syaratnya. Perang yang pasti ada komandannya, ada imamnya. Bukan menikah. Kalau orang guru ada ini perang, ini dalam sejarah Islam yang dibolehkan saling bunuh itu karena apa? Perang kamu malam. Paham itu sedikit peringatan kan tiang-tiang sedikit alasan sedikit alasan. Ini betul. Nanti kalau kita punya watak itu mirip yang lain. Isi disebut ayat maka nanti ahli Madinah wa man khawlahu minal Arab ayataqallahu ar-rasulillahi wa la yarubu bi anfusihim an. Orang Madinah dan sekeliling Madinah tidak seharusnya membiarkan Nabi perang sendiri. Ya, harusnya mereka mengutamakan keselamatannya. Jadi gamane ngeten. Kan Nabi kersane perang. Terus sampean matur ngene. Ya Rasulullah kula badhe anak bojo nak mboten kula tunggoni piye. Iku padha karo ngembaro Nabi mati. Mau demi anak bojo. Jadi Nabi mbok colok dhewean ngadepi musuh. Mergo kowe aku ngurusi keluar. Itu dari Quran tidak seharusnya, tidak selayaknya, tidak pantas penduduk Medina biarkan Nabi maju perang sendiri sementara mereka tidak ikut perang mau demi keluar. Paham ya? Jika mana kowe ngaji ini hati ngono ora pantes. Kiai ini mulang dhewean, kowe umur anak, ini bengak, dhewean sing ngaji mulur wong tuwa ngantuk. Ana bodo-bodo dito asal kiai tepo istiqomah. Nah, pas tepat ngaji orang pulau, rasa tepat betul ngantuk. Kadang itu orang musola, pas datane rawat tutup, orang santri, agan dewe duduk. Akhirnya sholat apa? Gara-gara umat itu ikhlas ya ini mulai gue. Bos kali-kali umat mikir, aku gak itu ibu sholat dewe antah akhir. Jadi akibat umat yang orang komitmen bisa sakit toko itu. Sakit apa? Sama kita nanti bisa duduk itu, besar tuan. Nasib pulau ke terusnya itu buat tambah parah. Dengan betul, dengan kiai enam di santri agak bejo pulau orang pelantoran. Namanya malah kemarin aku ngajaran sesat. Nak bejo pulau orang santri agak, sebenarnya santri pulau bubar pulau ngalawang so, betul biru, pulau biru, kita pulau revisi. Bejo pulau kemulan titik, santri agak borah. Keterusan teman-teman di faktor akhir keterusan keliru melukai tauhid. Saya betul karena ngajar Quran titik bukan karena jumlah yang ngaji. Paham ya? Jadi bukan keliru bang, yang menurut saya itu keliru.
Gimana ngoten? Nah, iki berarti sami kalian kula. Anjuran ngaji ramal sing ngaji ikhlas untuk swarga, lah kula nggih sami mawon untuk swarga. Ben ketemu di swarga. Tapi jenengan riyen mawon sing matuk wong kula tobat. Lah kok sakit, sampeyan turu ora. Nyolone dhewe lagi tobat di aku, mergo kula budhe, mergo kula wong alim, karep kula budhe. Mergo karo kula kan mati lho. Kan riyen banget. Boten patut kula diri jenengan, sampeyan boten jenengan riyen mawon tak. Ruang tade lah, sopan terus ape. Aku niate sopan, ben aku lebih lakon apa? Ya, kalau mati apa? Wah, payah. Tapi ya kurang yang kalau yakin lah men. Akhirnya saya, ya ini murid itu gampang. Wajib utama agama tidak ini itu waktu hukum apa? Justru agama itu termasuk dalam komitmen. Karena sampai takut. Lah niku perang tinggal anak bojo itu kan tidak gampang. Mergo cara pandang kamu salah. Justru kita tahu anak bojo itu orang yang lemah, ya manusia ya makhluk. Nah aku menang mau makhluk ngalahno zat sing agung sing luhur, mesti iku sing gak rasio. Nah, memilih makhluk ngalahno alkoholik itu sesuatu yang berat karena tidak rasio. Nah, paham ya? Tapi kita malah nganggep belanya anak bojo luwih rasional timbang belane Allah. Iku tak apa. Cara bengkel tetap bengkel tenan. Paham? Jadi mendahulukan Allah itu sesuatu yang rasional karena dia adalah pemilik sejati, zat paling akbar, paling punya ketentuan, yang punya segalanya. Lalu maqali fis samawati apa? Boleh atur-atur diri, soalnya mulai dari dilatih, soalnya atur-atur diri. Rasa jadi ekstremis tapi gue apa? Paham? Tapi hubungan kita dengan Allah harus begitu. Ya harus sama tamina, mengelola. Wala malu bihu ala takol. Lan semangsane den salahno sapa wong akeh, ala takol fi ngatasé ngari sama perang. Wartala lan utus sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan iki sariyah siji kelompok siji armada nafaru mongko padha budalan sapa sahabat dan ahli sekalian panadala mongko tumurun apa dawa wa maka nang minuna yang diruka mulai dia Islam ini war ngalasan ganti tompo tiap ono perintah perang berangkat kabeh lah kira langsung yo koma betul trauma salah memang Islam itu kok kasih aku terus malah orang betul ya itu kali kon kasih gak akhirnya ramu jadi ulama ramu jadi kiai lewu kiai juga mau batang pulau juta kalau tiga kasih akhirnya gak itu gaya madrasah gak itu gaya lembaga pendidikan mau perkara dia kebetulan nopo pak lu kalau itu di batang pulau juta ini kalau apa sobat orang kepentingan pondok tak kena pondok orang-orang perintah yang mengenal ulama itu kan sih ulama sih kan ulama ya sebenarnya kasih kalau yakin pangeran itu mesti mari di pulau orang potongan masa ulama nganti tua kaji kita orang potongan umum orang yang apa nanti kan tapi yang jelas harus jelas orang perintah kaji wong kaji kabeh sawah tegal sidol anake terlantar mondok kaji weseli perkara bapake demi napa itu karena penjiwa duduk jihad kabeh akhirnya orang mengulang ngaji jadi pahlawan dan itu rata-rata sholat rata-rata jahat ini ceritanya ya Nabi itu kan punya semacam kados santri-santri binaan jadi di daerah Yaman, Hadramaut, di daerah Taif, daerah-daerah Arab ini Nabi juga ada sahabat-sahabat yang diutus ke sana untuk mengajari caranya sholat, caranya sesuci, caranya istinja, paham ya? Karena ini di awal nomor Islam. Barang sapa wae sing ora perang dikritik mbek Quran. Wong-wong sing wis diutus Nabi ning pedalaman kaya rukun ning Gunung Kidul. Krungu perintah perang demong itu kabeh melok apa? Akhirnya desa binaane ora dikiai, ora dinopo? Lalu terus ayat bahwa akan mungkin nabian biru nopo, ojo melok perang kabeh. Di bagian bulan itu tetap nopo mulai nih banyak ini.
Tetapi mulang kan beda dengan anak istri. Karena dari awal perintah mulang diutus Kanjeng Nabi. Dan itu juga kepentingannya Islam. Makanya boleh tidak ikut perang karena juga untuk kepentingannya. Lah bilangnya anak bojo kan kepentingan nafsu, riba. Dia harus dibedakan, paham ya? Jadi jangan diperbandingkan dengan masalah yang tidak perang karena anak istri. Ngajarkan caranya sesuci, caranya sholat, caranya istinja itu kan bagian dari Islam. Sebab itu yang kayak begini, namanya interupsi perang, orang perlu melok, paham ya? Orang perlu apa? Kemarin kiai rasa kalau perang di Timur Leste, bagian militer, malah melok sarungan, gampang kecantol, malah gampang kecekel, gampang kecekel, malah ngel-ngel. Niat perang malah nopo. Orang ngel-ngel piye? Ape bedil, Pak latih carane nganggo bedil, muto lagi malah ngel-ngel tentarane. Ape nang bedil muto malah nglatih nopo? Nganggo nopo? Bedil malah kok. Jadi kalau untuk mulang itu kan tidak untuk kepentingan pribadi tapi juga nopo? Agama. Itu pana jalan nopo temuro nopo? Wa maka minuna liyan biru nopo? Kafir. Wa maka lan ora ono kaum minuna pira-pira mukmin liyan biru supaya mlayu saka mukmin ilal bersih malih perangkap patan bawang kabeh. Ojo kabeh, sebagian mulang tetap mulang. Laulana para boyo lumayu, bahalana para minggu dikir konten sanging setiap kabila jenengum sanging wong akeh saka ibadah saka kelompok. Jamaaten tegese kelompok. Wa makata lan pendek utawa kari saka albabun saka kelompok sing liya. Mereka yang tidak ikut perang, tujuannya apa? Lihat apa kau fitri, supaya pada mendalami sopong ngake, ayil magisun, tegese wong sing ora melok perang, mendalami fitri ing dalam masalah nopo agama. Jadi tidak dunia anak istri, memang unsurnya karena mengajar. Waling birulan supaya ngake ingzar, ngake peringatan sopong ngake kaum ngomongin sopong ngake harus siap nalikane bagi sopong ngake dari maring kaum. Bali minal boswi sanging perang. Mergo bitaklimihim. Kelawan mulang ning kaum maring perkara tak alamu bukan belajar saka kaum imam minal akam sing kira-kira napa hukum. Mergo artine menang dibere wong ora iso salat, ora iso sesuci. Nanti kan ndak ada syariat napa Islam. Lalu menawa wong ngake ya baru nek wedi saka ngake iko bahwa siksane Allah. Bintisali amri kelawan nuruti perintah Allah wa hilang pencegahane Allah. Ora dawuh saka Ibnu Abbas, bayati mongko ta iki ayat maksud penuh dan tertentu. Bisaroya klan kira-kira filan napa armada kecil perang walatilan saroya kebla kang durunge iki saroya binali klan nyegah antar perlu piwasin saking ngarine wong siji main dalam perkara tidak perlu jalan kan nunggu sapa Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya waladzina amanu bi wong sing iman qatilu merangi sira kabeh qatilu merangi sira kabeh merangi perang mboten membunuh mboten apa perang Aladina ing wong akeh ya lunakum kang nyandingi saka ladina kum ing sira kabeh nal sifai sanging boro-boro wong kabeh. Ail aqrabi fal aqrabi min sing luwih parek lan luwih parek sanging wong akeh. Wal yajidulan metu iya sapa kufar sikum ing dalem wal yajidulan supaya metu iya sapa kufar. Metu kufar sikum ing dalem sira kabeh dipertuki wilgotan ing sifat kuat utawa keras sidatan tegese kuat. Ayat itu tegese kerasa sira kabeh ali ing atase kufar. Wa alam lan ngerti sira kabeh ana wa ing satemene wa mahal sabrina iku sertane sira wong sing takwa. Bil auni lan nulungi wa nasidan sing ngeke pertolongan. Wa ila ma unzat sira tenan nalikane den turunna surat Al-Qur'an sing Qur'an. Pamin monggo setengah saking munafikin man wong ngaku kang ucap sokoman. Di ashabi mari berapa sahabat Nabi istizaan kawannya. Ayyukum zadatu hadhihi iman. Ayyukum dene sira kabeh jadat menambe apa ayat hu ing ayyukum hadhi apa istilah ayat apa iman tasdik tegese bener. Kala dawuh sapa Allah taala fa amal ladina amanu para wong sing iman fajatatu mongko nambe apa ayat hu ing alladzina amanu nambe imanan apa iman ditasdiki krana oleh bener alladzina amanu dia kan ayat wa hum alladzina amanu yatabsiruna iku hubungan sapa alladzina amanu yang prokuna seneng sapa alladzina amanu dia kan ayat. Wa amal ladina ramun de wong akeh iku jingkang ing dalem atine ladina marun pinutelo. Dufukti kodhen tegese apa sik etikot. Fajadat mengkonabe apa ayat ing alladzina ihsan apane jemberane to kekotorane ila rizki maring ketorane alladzina fi kulli marun. Manane nambahi kemunafikan, kufran tegese nambahi kekafiran
ila kufri maring kekafirane napa alladzina munafikin. Mergo kufrin krana kafir munafikin dia kelan ayat. Wa matulan padha mati sapa sinten munafikin wa halil munafikin iku kafir kabeh. Awala ya rona ora padha angen-angen sapa munafikun bilya ayu munafikun wa ta'ilan lanta ayu hal mukminun. Anak atamne wong akeh taruna den uji sapa ngakeh taluna diuji sapa ngakeh. Fikule amen ing dalem saben-saben taun marotan ing saambalan au marotan ing torong ambalan. Bil kuhti lan anane pateklik wal amrodi lan biro-biro. Semala itu guna mengkono ora tukat sapa ngakeh minifaki ing kemunafakane wong akeh. Walau lan ora ana wong akeh ya zakarna iring sapa ngakeh ya ta iring ati nampa naskah sapa ngakeh. Wa ila man silana nalikane den turun apa surat apa surat. Dia kain tetap ing dalam surat dikurum menyebut munafikin. Waqar alam wa ta'ala surat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nazara mongkon ngali sapa ba'du sebagian munafikin ila batin maring sebagian. Yuri tuna padha ngarep sapa munafikin al-haru fa'in lumay. Yaqulu napa ngucap sapa munafikin. Hal yarakum min ahadin summan sorot. Hal yarana ningali kum ing sira kabeh sapa min ahadin sapa wiji. Jika kuntum nalikane ngadeg sira kabeh. Faidalam ya orang konalikan orang ningali gumeng munafikin sapa ahad ning siji kaum moko padha nganti sapa munafikin. Wa ila lamun ora sabatu mongko tetep sapa munafikin. Teman sorok mongko nuli budalan sapa munafikin ala kufi gowo ing kekafirane munafikin. Sorokane ngono sapa apa-apa kulo ning atine munafikin. Diengono dibilakno ane budak saking petunjuk. Di anna lan tak munafikin iku kaum layak guna kang ora duwe akal ora paham. Ora pahaman sapa munafikin. Dianggep wong sing ora pahaman. Mosok bojo sing makhluk dikalahno, dibandingno ngalahno apa alqa. Pangeran dibandingno makhluk. Wong sing ora pahaman. Ora pahami al-haqa ing barang apa? Hak. Li adami tadburi ing krana ranane angen-angene munafikin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Teman-teman teko kumeng sira kabeh sapa rasul. Min anfusikum kang saking jenise sira kabeh, minkum tegese saking jenise sira kabeh. Rupane Muhammad bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun utek kanjeng Nabi wong sing luhur. Sadidun tegese wong sing kuat. Maksudnya ora cemen, di komitmen ngadepi musuh tetap kuat. Alaihi kowe ngatasi Nabi mau te apa anitung kang berat sira kabeh. Anak hukum tegese keberatan sira kabeh, masyarakat hukum tegese keberatan sira kabeh. Waliko hukum lan pertemuane sira kabeh al-makruh ing barang sing ora disenengi. Nabi itu berprinsip kuat, siap menanggung beban perang, teman. Harrison berkomitmen alaikum mengatasi sira kabeh, sangat mungseng, sangat berkeinginan. Haris maknane keinginan yang sangat antah dadi untuk hidayah sira kabeh. Bil mukminina lan pira-pira mukmin. Raufun terake walase sadiqur rahmati terake walase. Rahimun tegese ya welas mau yuri itu lagu mal khair. Tegese ngersakno sapa nabi lagu maring umat al khair ing kaapian. Fa inna Allah mutalamun mingu sapa ngake ani iman sing iman jika kelan sira fakul mengucap sira hasbi Allah. Hasbi itu dipang insun kafiyah ning yang mutakallim. Kafiyah tegese utai dat sing nyukupi ing insun iku Allah. La ilaha illallah pangeran kang wajib disembah mujud illa kecuali Allah. Alaihi bi ngatasi Allah tawakal sapa insun bi kelan Allah. Wasik wetu nggih sama kata wasiko ya sikotan. Wasiko ya napa sikotan atus wa'ada ya iku napa aidatan. Wasik ketulan percaya sapa insun. La diwiri ora kok kelawan saliyane Allah. Termasuk ora percaya bojo be anak. Percayane mek ketentuane sinten pangeran. Wa ya Allah Rabbul Arsy iku zat sing pangeran. Ini kalau terang ketat, ini sing didhawaken ulama-ulama ini. Wau kan wonten ayat wal yadiku fikum napa? Orang kafir atau musuh Islam harus menemukan kalian dalam keadaan kuat. Termasuk Imam Suyuti nafsiri azizun ay sadidun kuat. Ini iki kula boten niat nyinggung santri-santri sing melarat atau wong Islam sing melarat. Ngeten iki kula warai. Dan ini harus dilakukan. Misalnya wong kafir, delok wong Islam sing sugih, tentu luwih wedi timbang delok wong Islam sing melarat. Wong Islam sing larat tapi pengalaman. Misalnya dene wartawan, jurnalis, intelektual, yo melarat ora duwe kere. Tapi dia pengalaman. Roh fenomena kristenisasi, roh fenomena trik-trik Yahudi, roh berbagai intrik-intrik non
tentu lebih ditakuti ketimbang wis melarat kerere raroan. Paham ya apa? Orang apa? Sebab itu kita harus punya satu energi, satu kelebihan sing dadekno musuh Islam wedi. Yaiku krono mungkin kowe juga ya wedi. Kowe melarat tapi intek berwacana ya wedi. Pokoknya wong kafir kudu menemukan kita dalam keadaan kuat. Niki ngene. Mulane sing bodho, lugu, gak tipe-tipe termasuk menyumbang kemunduran wong Islam. Mergo pikirane Cina sing roh, cocok dadi satpam. Cocok itu tukang numbang mobil. Wong Islam itu jangan sampai dipandang begini. Kalau ngerasakno tenang. Pondok-pondok salaf itu kan banyak yang terbelakang karena mungkin miskin. Ini pulau motivasi betul karena kiainya banyak teman saya. Kalaupun miskin harus banyak informasi. Misalnya mereka miskin, tapi tahu informasi mungkin di pedalaman ini ada kristenisasi, di pedalaman ini ada fenomena kapitalistik, ada trik-trik mengerongrong umat Islam. Kan mereka punya hero, punya apa? Iya. Akhirnya kalau punya hero ini musuh dulu yang mikir, wah potongan ini rakyatnya tak akal. Nah minimal orang non muslim roh itu orang potongan yang bisa diakal, itu minimal. Tapi maksimal orang kau yang akali, itu terus kuali. Wah. Oh ya orang mutasi ekstrim mah bodoh di Cina orang fokus jadi ya orang materi itu apa? Terus kalau tak cerita. Secara mazhab fikih, bahkan seorang Imam Syafi'i itu berpendapat demikian. Ini dawuh Imam Syafi'i. Wong Islam sing kuat tuku mercy, iku tuku mobil carry haram. Mergo wong kafir mesti luwih wedi Islam sing numpak mercy timbang numpak carry. Menawa dari itu wae niku malah kok. Wong Islam sing kuat gawe omah mewah, gawe omah ya haram. Ini dari Imam Syafi'i. Alasannya biar musuh Islam takut. Iku sing disebut al-Islam ja'lu wala yulah. Jadi ya sesuai konteksnya. Ya podo kita di kiai mungkin sekarang. Kiai sing duwe pengaruh, tentu wis diwedeni wong kafir timbang kiai sing ora duwe pengaruh. Paham? Ya pokoke kiai-kiai tok dhewe. Hubungan nabi anak bojo ki ngoten. Wong Islam sing harmonis dengan anak istri yang solid cara berkeluarga, tentu lebih menakutkan ketimbang yang tidak solid. Misalnya di mana pas-pasan bojo mayu tukang terus, cara tanggang Cina kan, wah gampang, kena diambil ya. Lepas ini jujur ini hukum, boleh fakta atau karena apa? Saya akan ngomong banget. Coba kalau sampai bojo mayu malah sering jamaah, keluarganya harmonis, mau Quran istiqomah, wah nanti rakyat ditubuh kan? Dia betul. Sampai harus tunjukkan bahwa kita sehat, kita dengan kesadaran kita apa? Haram untuk peradilan, paham ya? Begini tenang di fatwa, al-Islam jalur apa bala? Jadi makanya di sini Imam Suyuti nafsiri azizun tadi, sadid mana apa? Kuat. Lalu waktu hadis al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minin ghafir. Wong mukmin sing kuat itu wis disenengi Allah timbang mukmin sing lemah. Karena luwih iso medenimu. Ya kalau ditonggo kalau ini ceritanya, kalau ini dituangku senengannya baca. Tapi orang tahu kasil baca, mau di dosa, jadi uji apa? Dosa, orang tahu ngaji. Tapi terkenal temperamental, nanti kalau takut. Tapi kalau kan uji, jadi mereka ada di bawah kiai ya uji. Tapi waktu mau kerengi ngono, ngancam aja. Nah ya terus, nah jenengan ngalim diudeni ngali. Wong suka diudeni, sugi. Aku benduwe rebe terkenal diudeni, kamu baca. Penting kalau mau mesti, ya tapi itu kan dua kafir, tanggal menjadi Islam kafir. Pokoknya penting di bawah lagi. Mengaku orang baca tenang, mengaku hukum. Tapi masuk akal alasan. Dan nanti dengan tiba-tiba ini bergongali. Wong sudah bergo. Nah aku rasa kenal temperamental, orang juga uang. Oh cukup tapi kebat ya. Tapi itu artinya apa? Kita masih bisa mensiasati secara intelektual. Wong-wong muslim roh santri sing lugu sing melarat, tapi dia tahu wacana-wacana dunia, ngerti misalnya proses kristenisasi, ngerti trik-trik napa pengkerokosan dalam tubuh umat Islam, ngerti macam-macam. Tetap sungkan, iki kira-kira kena dibodoh. Terus nunjukno ora kena dituku, ngono agak ideal. Gampang itu, semua.
Paham ya? Jadi ketika Nabi orang mukmin yang kuat itu jauh dicintai Allah ketimbang mukmin yang lemah. Karena ini kaitannya kan ada kompetisi. Di alam ini kan ada musuh, ada macam-macam. Tentu orang kuat lebih bisa diharapkan menjaga Islam. Malah yang disebut Azizun. Nabi itu orang yang kuat. Termasuk saat sahabat ngadepi wong kafir cemen, Nabi yang kuat. Begini perang Badar Nabi ngoten. Sahabat ngadepi wong kafir bagaimana dia ngerti? Jadi Nabi, la'ah hujan walau wahdi, saya akan tetap perang meskipun sendiri. Jadi Nabi, la'ah hujan walau wahdi. Akhirnya Nabi mau tapi ngomong itu deh. Paham ya, terus di pulau Boten ini memang ini berat, terutama bagi umat Islam yang masih hidupnya susah. Tapi nak sampai nulis Arab, itu di ilmu, yaitu memperkaya wacana intelektual. Sehingga paling gak musuh itu potongan dibodohi. Bahwa dari banget ini mengenai lo, pokoknya cek potongan dibodohi, tak orang. Angger pun boten itu bagus, itu sudah apa? Itu sudah ajizun, apa? Ajizun, kuat. Alih iku ing atas jawa tawakal ing sing lan wasik tulan percaya ing sunah diwiri ora kok lan saliyane apa. Wa dawa Rabbil arsy iku pangerane aras ing kursi alatin ingkang aku. Khoso tertembakna sapa Allah ing dawuh Rabbil arsy utawa pangerane aras. Li ana urana satene aras ku azamul makhluk iku makhluk paling gedhe. Warwalan liwat sapa al-hakim wa hakim ing mustadrak ing dalem kitab mustadrak. An ubayin nikah matane ubayin ya. An ubayin nikah. Kala dawa sapa ubai akhiru ayatin nazalah. Utawi akhir ayat nazalah kang umur ayat iku lako dijawab Rasulullah ila akhir surat itu maqamar akhir surat Al-Isra. Thank you.